Pwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras alas 12:02. Marhay na uto mga tugang, ngunyan Martes, petsa 30 sa bulan kan Enero 2024. Inian Bareta alas 12. Enot sa headline sa lado lokal. Comelec Legazpi sa giraray na magkakaigwan in mall registration para sa paparaning continuing voters registration sa Pebrero 12, 2024. Bagong Regional Vice President kang PhilHealth nag-asumir na sa pwesto kasuhapon. Early registration sa mga eskwelahan para sa school year 2024-2025 sa Legazpi City, pinuna ng DepEd Schools Division Office. BFAR Bicol may nakahanda ng mitigation plan para sa epekto kan El Nino sa sektor kan pagsisira. Sa lado nasyonal, opisyal asin miyembro kan Kamara de Representantes dai maatindir sa pagdangog kan Senado katakod kan propwestong People's Initiative. Senate Minority Leader Coco Pimentel ikinaugma ang desisyon kan Comelec na suspenderon ang gabos na proceeding katakod sa People's Initiative. Pagsuspender kan Comelec sa pagresibinin pirma para sa People's Initiative, wara nin problema sa Kamara de Representantes. Dating Presidente Rodrigo Duterte haloy nang nagpundo sa paggamit ng fentanyl sigon kay dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo. Baretang Sports, Team Cone, formal nang napili kan Samahang Basketball ng Pilipinas bilang permanenteng head coach kan Gilas Pilipinas. Bareta sa ibang nasyon, nagkapirang international environmental groups bakuuyon sa waste-to-energy incinerators. Yan ang headlines. Detalyas kan mga bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Sa giraray, nadadarahon kan Commission on Election Legazpi ang continuing voters registration sa mga mall sa syudad para sa paparaning national and local elections sa 2025. Ini ang pinagkonfirmar sa DZGB News ni Comelec Legazpi Election Officer Attorney Connie Del Castillo, kung saan sa iyang sinabi na nagkaigwa na sinda nin inisyal na pakikipaghuron sa mga manehamiento kan SM City Legazpi para maging venue kan registration poon sa Pebrero 12, 2024. Sinabi ni Del Castillo na
Para sa nasabing mall, nakikipag-coordinar naman sinda sa iba pang darakulang mall sa syudad para mas matauanin opsyon asin pagkakataon ang mga Legaspenyong makapagrehistro, magpa-reactivate, magpa-correct nin mga entries, arogan spelling kan pangaran, status asin iba pa. Nangapodan si Del Castillo sa mga Legaspenyo na kwalipikadong magparehistro na aprobetsaran ang halawig na panahon na ipigtaukan ahensya sagod sa Setyembre 30, 2024 para makapagpartisipar sa eleksyon sa masunod na taon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nag-asumir na sa pwesto bilang bagong Regional Vice President kang PhilHealth Bicol si RVP Alberto Mandurriao kasuhapon Enero 29, 2024. Ini ang kinumpirmar sa DZGB News ni Public Relations Officer Geraldine Naron kung saan kasuhapon nagkaigwanin simpleng turnover ceremonies sa saindang pangrehiyon na opisina. Ipinalis ni Acting RVP Dr. Ronald Santilises kay Mandurriao ang nasabing pwesto asin si Santiles mabalik na sa field operations. Sigon kay naron si Mandurriao anhale sa probinsya asin nagserbiman bilang branch manager kan sa indang PhilHealth Regional Office sa NCR North. Sa mensahe ni Mandurriao sa aktibidad, siniguro kaini na magpapadagos ang implementasyon ng mga programang mapakusog sa serbisyong pansalud lalo na sa indang mga miyembro sa bilog na rehiyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Diatabs. Basta diarrhea, sulit sa bilis ang Diatabs. 7 pesos and 50 centavos SRP lang. Pighahalat na sana kan lokal na gobyerno kan Bakakay Albay ang sertifikasyon hale sa Department of Environment and Natural Resources o DENR Bicol para mapuna naman ang patrabaho asin interbensyon nagigibuhon sa sarong porsyon kan Barangay Igang kan Bakakay, partikular na sa mga residentes na pig-aabot ng tubig hale sa kadagatan harani digdi. Ini ang pinagkonfirmar sa DZGB News ni Alcalde Edsel Villesa kung saan sa iyang ipinaliwanag na sindana ang naggibo nin lakdang para maresolberan ang sitwasyon sa nasabing barangay para man masiguro ang kaligtasan kan mga nakaistar digdi. Sinabi ni Villesa na kanakalihis na semana kan binisita niya ang lugar kung sa personal niyang nahiling ang sitwasyon asin peligro kaini sa mga nakaistar digdi dahil sa ang tubig na mapasiring kuta na sa dagat naglalaog na ini sa mga residensya. Sigon kay Villesa, ang LGU Bakakay ang may kakayahan asin may supisyenteng gamit kung kaya maagibo na sindanin aksyon digdi asin dai na mahalat pa na may propriedades asin buhay nin tawo an masasayang. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Tharix E, ang vitamin E na kayang araw-arawin. Padagos ngunyan ang pangapodan kan Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory o BSL SNRL sa mga Bicolano asin sa publiko na suportaran ang sa indang mga mobile blood donation activity sa paagi kan pagdonar nin dugo. Sa schedule na ipinaluwas ka na sabing opisina, nagpapadagos ngunyan aldaw ang blood donation activity sa Barangay Tinapian sa Manito asin Masbate Provincial Hospital sa probinsya kan Masbate. Sa aga, Enero 31, 2024, magkakaigwanin parehong aktibidad sa Diocesan Hospital of St. Anthony of Padua sa Masbate City. Pebrero 1 sa Rural Health Unit sa Karamuran, Catanduanes, UST Legazpi Hospital sa Legazpi City, asin Pebrero 2 naman sa SM Sorsogon City para sa aktibidad kan Sorsogon Province Eagles Club. Sigun sa BSL SNRL, para sa may mga kahaputan manungod sa blood donation activity, pwedeng magpaabot ng mensahe kay Nicole Anbejo, ang Donor Recruitment Officer kan BSL SNRL.
Pinunana kan Department of Education, Legazpi City Schools Division Office ang early registration sa mga pampublikong eskwelahan sa syudad. Ini ang sinabi ni DepEd Legazpi SDO Information Officer Dr. Santos Aranya, kung sain ang pagpaparehistro ang pinunana kan Enero 27 asin madurar sagkod sa Pebrero 23, 2024. Sigun kay Aranya, ang early registration ang basado sa ipinaluwas na bagong department order para sa mga learners na malaog sa kindergarten, grade 1, grade 7 asin grade 11. Ang atab na pagpaparehistro may katuyuhan na madeterminaran kung pirang mga estudyante ang malaog para sa school year 2024-2025 para man maihanda ang mga pangangaipo kaini kasabay ang mga pasilidad sa eskwelahan maging ang mga paratukdo. Pigin ganyan ngunya ni Aranya ang mga magurang kan mga estudyante na aprobit saran ang atab na pagpaparehistro sa saindang mga respektibong eskwelahan. May nakahanda ng mitigation plan ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol para mabawasan ang epekto kan El Nino phenomenon sa sektor kan pagsisira sa rehiyon. Sigon kay BFAR Bicol Information Officer Rowena Brisha Briones, preparado ang sa indang interbensyon en kaso may mga parasira sa anom na probinsya ang grabing maapektaran kan tagmara. Sinabi ni Briones, pigre-rekomendar kan sa indang ahensya ang regular na pagmonitor sa kalidad kan tubig as in disease monitoring and surveillance dahil sa ang El Nino pwedeng magdaranin helang sa mga sira. Dapat man na ipadagos ang pagmonitor sa algal bloom dahil ang sa pag-init pwedeng makatrigger sa pagkakaigwan ng red tide. Makakatabang man nin marhay ang pag-obserbar sa good aquaculture practice o ang pagkontrol sa numero kan mga ataman na sira. Ipinaliwanag ni Briones na dapat tama ang numero kan mga sira na pig-aataman dahilan taan pagbaba kan dissolved oxygen sa fish pond asin iba pang istaran kan sira ang pwedeng magresulta sa fish kill. Sa ngunyan, padagos ang monitoring kan ahensya sa sitwasyon kan pagsisira sa manlain-lain na probinsya sa rehiyon. Nakua kan munisipyo kan Kamalig Albay ang ika-6 na pwesto sa 2023 Cities and Municipalities Competitive Index o CMCI. Ini ang maugmang ipinag-anunsyo ni Alcalde Caloy Baldo kung sa iyang sinabi na dakula ining trayumpo para sa inda dahil sa naglangkaw ang sa indang ranking hale sa ika-408 spot sa nationwide audit kan 2021 asin ika-217 spot naman kan 2022 mantang 24th spot sa region-wide ranking. Ipinaliwanag kan Alcalde na ang CMCI ang tauna na sistema na naghihiling kan level kan kada probinsya, syudad, asin munisipyo, asin ang parametro na pigsusunod iyo ang basado sa pagrambong kan ekonomiya, infrastruktura, asin iba pa. Sigun sa Alcalde, obheto kaini na mas mapagtibay ang pagmamanehar sa munisipyo sa paagi kan pakikipagtabangan sa manlain-lain na ahensya ni gobyerno asin sa komunidad para maibusol ang transformative, inclusive, resilient asin development-focused na munisipyo. Mantinidong nasa Alert Level 1 ang Bulkang Bulusan. Sigon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PVOX, ngunya na aldaw, Enero 30, 2024. Nakapagrehistro ang ahensya nin 65 na volcanic earthquakes asin nagkaigwan nin pagsangaw nin sulfur dioxide flux ang bulkan na uminabot sa 202 na tonelada. Natatakluban man nin panganuron ang ngimot kan bulkan, alagad padagos ang paghubag kaini o ground deformation. Sa ngunyan, padagos ang monitoring kan ahensya sa bulkan, kung kaya pipag-ingat ninda ang publiko, asin ipinagbabawal ang paglaog sa mga lugar na 4-kilometer radius permanent danger zone, kaini dahil sa peligro kan pagkakaigwanin biglaan na pagputok ng steam o phreatic explosions. Iyan ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12, mga Bareta sa lado lokal. Ang detalyes kan Bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports asin iba pa, makalihis kay ni.
Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang generika, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang generika. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at Sharmila Printing Press Legazpi at gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, pag na-shoot ko itong behind the back, ultimate ako po. Mega nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo, habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos, ha? Ginga. Oh! Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang. For as low as 1 peso, may chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo.
Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alim! Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bareta sa Lado Nacional. Warang problema sa Kamara de Representantes ang pagsuspender kan Commission on Elections o COMELEC sa pagresibinin pirma para sa People's Initiative na may kamawota na amyendaran ang 1987 Constitution. Ini ang sinabi ni House Majority Leader in Zamboanga City, Representative Manuel Jose Dalipe. Mantang nagkukondukta nin pagrepaso ang COMELEC, sinabi ni Dalipe na may mga importanteng legislative matter na aasikasuhon ang Kamara. Sigun kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, narerepasohon asin aareglaron kan ahensya on implementing rules and regulation kan People's Initiative. Ipinahayag ni dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo na haloy nang nagpundo sa paggamit ng fentanyl si dating Presidente Rodrigo Duterte. Sinabi ni Panelo na pinundo ni Duterte ang paggamit ng fentanyl bago pa man ini nagtukaw na presidente kan 2016 dahil nawara na ang kulog na namamatian kaini. Guminamit kay ito ng fentanyl ang dating presidente bilang pain reliever dahil sa pagkabari kan sa iyang abaga matapos maaksidente sa motorsiklo. Inoperaran siya sa St. Luke's, Quezon City, asin ang sa iyang doktor ang nagreseta ng fentanyl, tangaling mabawasan ang kulog sigon sa mensahe ni Panelo. Tinawanin doon ni Panelo na dahil naapektaran kan fentanyl ang pag-isip kan nagagamit kaini, kundi may peligro na ma-stroke kung masubrahan ang paggamit kaini. Magigirumduman na sinabi ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kan Lunes na posibleng resulta kan fentanyl ang mga banat sa iya ni Duterte sa ginibong prayer rally sa Davao City kan Domingo para kontrahon ang charter change. Posibleng naapektaran ang pag-isip ni Duterte sigun pa kay PBBM. Kasimbagan ini kan presidente kan hapoton ini may kinaaraman sa mga banat sa iya ni Duterte kay bahana ang mga nasa drug watch list siya kan PIDEA. Mantang pinahimutikan man kan PIDEA ang akusasyon na ini ni Duterte kontra kay Marcos. Sa indang sinabi na mas kinuarin dahil naibugtak sa indang drug watch list si PBBM. Dai maatindir ang mga opisyal asin miyembro kan Kamara de Representantes sa pagdangog kan Senado ngunyan na Enero 30, katakod kan propestong People's Initiative o PI para amyendaran ang 1987 Constitution. Ini ang sinabi ni House Majority Leader in Zamboanga City, Representative Manuel Jose Dalipe, bilang kasimbagan sa public invitation ni Senate Committee on Electoral Reforms Chairperson Senator Amy Marcos. Sigon kay Dalipe, apresyado ninda ang open invitation ni Senator Marcos para sa investigasyon kan Senado. Alagad mas dakol na nasa kamot nindang pagbilog nin lehislasyon na may kamauotan na mapagayon ang buhay kan mga kapwa Pilipino. Demanding ang trabahong ini, pero kay puhan nagibuhon sigon kay Dalipe. Ang investigasyon kan senador may kinaaraman sa may aligasyon kan barakalan asin suruhulan ang pigigibong pagpapirma sa People's Initiative. Ikinaugma ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III ang desisyon kan Commission on Elections o COMELEC and Bank na suspenderon ang gabos na proceedings katakod sa People's Initiative na may kamauotan na amyendaran ang konstitusyon. Sinabi ni Pimentel na welcome sa iya ang desisyon kan COMELEC na suspenderon ang gabos na proceedings may kinaaraman sa People's Initiative para sa pag-amyenda kan 1987 Constitution. Dagdag pa ni
Pimentel na nagimataman giraray an Comelec sa katotohanan. Ang lakdang kan Comelec sigun pa kay Pimentel sarong pagrekonoser kan limitasyon kan sa indang autoridad. Sa giraray na tinawanin doon ni Pimentel na daing puder an Comelec na gumibo nin guidelines sa PI maski ang pagresibi kan mga pirma. Ikinaugmaman ni Senate President Pro Tempore Loren Legarda ang desisyon na ini kan Comelec. Pigdi-develop ngunyan kan mga siyentista gikan sa University of the Philippines, Diliman's College of Science o UPD-CS, ang baratong bulong para sa cancer. Sigun kay UPD-CS Science Research Specialist John Alfon Francisco, na positibo ining maging mas barato ang nasabing bulong dahil ang compounds kaini pwedeng i-produce sa nasyon para sa benepisyo naman kan mga namamanwa ang Pilipino, lalo na kan mga nagsasaparninhel lang na cancer. Sa ngunyan, nakadevelop sina Francisco asin mga pag-iriba kaining siyentista nin mga posibleng groundbreaking na ideya para sa pagprodusir nin sarong bulong sa cancer. Gikan sa compound na orihinal ng ginamit sa produksyon kan pesticides asin fish poison. Iniiyo ang Degilin na pigagamit bilang sarong fish poison asin ang sarong compound na midbidma na negatibong epekto kaini sa lawas din tawo dahil sa orihinal na gamit kaini. Base sa pag-aadal, pigta-target kan compound na Degilin ang protein cancer cells kaya naisip nindang baluon sa cancer. Mantang daipman pighahali kan mga siyentista ang posibilidad na paggamit kaini bilang bulong sa lung, colon asin breast cancer. Baretang Sports, formal nang napili kan Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP si Team Cone bilang permanenteng head coach kan Gilas Pilipinas. Sinabi ni SBP President Al Panlilio na nahihiling ninda na kayang ipautob ni Cone ang mga pangmahaluyan na programa kan Gilas Pilipinas. Kaibahan ni Cone bilang team manager si Richard Del Rosario. Pinili man ni Cone ang nagkapirang players na masabak sa Asia Cup qualifiers sa maabot na Pebrero 22 na kinabibilangan ni Scotty Thompson, Chris Newsome, Calvin Ofiana, CJ Perez, Jaime Malonzo, June Mar Fajardo, Dwight Ramos, EJ Edu, Carl Tamayo, Kai Soto, asin Kevin Kiambao. Mantenidong prioridad kan SB si Justin Brownlee para sa naturalized player, depende sa International Basketball Federation. Mababalo ang tibay ni Cone na sa nagkapirang mga torneo kung saan masabak ang gila sa FIBA Olympic Qualifying Tournament sa Hulyo asin ang second window kan Asia Qualifiers sa Nobyembre. Bareta sa ibang nasyon, nagpatanid ang nagkapirang international environmental groups kontra sa paggamit nin waste to energy o ang paggamit nin mga basura para gibuho na kuryente dahil nakakaudong ini sa mga tawo asin peligroso para sa kapalibutan. Sa ipinaluwas na press release kan Global Alliance for Incinerator Alternatives, ang incineration saro sa pinakagrabing dumanyar sa kapalibutan asin maikukonsiderar na mas magastos ang disposal method. Dagdag pa kaini ang incineration ang pinakamaati na pinagkukuhaan kikuryente dahil nagluluwas ini nin 3.8 times kaysa sa greenhouse gases. Nangapodan man ang Zero Waste Asia na punduhon kan International Finance Corporation as in Asian Development Bank ang funding kan waste to energy projects dahil bako ini makahustisya. Istoryang naiiba. Sarong tourist attraction sa Pakistan ang nakapagrehistro nin bagong Guinness World Record dahil sa pinakadakulang inflatable castle sa bilog na Kinaban. Kinumpirma kan Guinness World Records Organization na ang Jumbo Jump sa Karachi, Pakistan ang pinakabagong record holder kan titulong Largest Inflatable Bouncy Castle.
Ini dahil sa may sukol ini na 15,295.51 square feet o 1,420 square meters. Ang Jumbo Jump ang may maximum capacity na 200 katawo, as in may slide, assault course, climbing walls, as in photo booth. Nagalaom ang may sadiri kan Jumbo Jump na si Safarir Khan na dakot Enero 30, 1899, kan naorganisar ang Supreme Court sa Manila bilang kasalida kan Audiensya Teritorial de Manila na pigsuspender sa parehong aldaw. Ang audiensya ang pinakahalangkaw na hukuman sa nasyon kan mga nakalihis na taon. Si Don Cayetano Arellano ang nadesignar na presidente kan Korte Suprema, mientras na si Don Manuel Araulio naman ang president kan Civil Branch. Katuwang sinda ni Don Gregorio Araneta as in Lieutenant Colonel E.H. Crowder. President of the Criminal Branch naman sinda Don Raimundo Milieza, Don Ambrosio Rienzares, Don Julio Llorente, Major R.W. Young as in Captain W.E. Berkheimer. Ang pagbabago kan sistema ang ginibo para mabawasan ang mga nakakulong na preso sa syudad kan Manila. Sa kamugtakan kan mayon, mantinidong nasa alert level 2 ang bulkang Mayon base sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PVOX. Ngunya na aldaw, Enero 30, 2024. Sa datos na ipinaluwas kan ahensya, nakapagrehistro sinda nin sarong rockfall event sa nakalihis na 24 oras. Kasabay ang banaag sa ngimot kaini o crater glow. 1,167 na tonelada ang naging sulfur dioxide flux, asin ang paramientras na paghubag kan bulkan o ground deformation. Katakod kay ni pig-abisuhan kan PVOX ang publiko na bawal man giraray maglaog sa 6-kilometer permanent danger zone, asin ang pagpalayog nin anuman na aircraft harani sa ngimot kan bulkang Mayon. Iyan ang kabilugan kan sa tuyang Bareta alas 12. Tinipo na sinkinalap sa DCGB News sa nakaaging 6 oras. Sa pangaran kan pagiriba sa Lado Technical Sir Ramir Tanay, sa News Department Angel Muzdasa asin Jenny Matthew Valeran asin News Director Sir Mardela. DCGB Social Media Department kaibata si Jerome Nico Martinez. Sa ngaran kan bilog na tropa kan Mega Force Patrol, ako si Razel Cortez para sa Bareta alas 12. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda